Halleluiah. Ka pate nong sapte Lianno hong ci-in ah, ka khangualte in Ha Lian hong ci-in ah, hun ukpan Lianpi hong ci. Mite in Siang Ngaih Lian zong hong ci. Tuni kei zong min thak khat hong phuah uh ci. Min thak ngah kua hi, piang a? I tegel liang ei. A le i lungdam. Kimu thei zel hang in ah nuam hang. Kum 17 cin hi ta leh, crusade-te nuam tak Topa'n hong zawhpih thei ZCM, i khangno, i fellowship-na zong no khangno, nupite, a dawng, a no, a moi teng, lamsiam teng nasia takin hong lam uh cin ah, na uniform uh tawh la kilawm, a lam la siam, na kawng bang uh na koici lawh uh ciang hiam khat in nasia mahmah sa veng aw. Pasian in thupha hong pia semsem ta hen. I pawlpi ah pen nupite ka muh simin ah nupite kilawpsuah mahmah sa ing. Tua ciangin ah, khangno pen tam napi uh cin ah, khangnote sangin nupite a lawpzaw tawh kibang sa ing. Ahi zong worship pen thupi mahmah uh teh, upate zong kician hong sang ing. Khangnote pen no khangno tam laih man un ah, a kilawpsuah semsem ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Sia John Mung zong Topa'n ah hong zatsak in hih, zunete ci deuh ni in ah, mataw zong satna lelte, veina, lainatna pi khat Pasian in tavuan kipat ngamna pia in ah, hih zong thupi sa ing in ah, Topa'n ah hih nasepna hangin ah mailam ah hong zatsak sem hen la, mi tampi a suahtakna hi ngeingei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lungsim ah tuni in ah bang om hiam cih leh, Jesu hanga suahtakna cih khat gen nuam kei. Hih zunete i etteh amau zu in a hen, ahih kei leh number 4 in a hen, zongsatna khat peuhpeuh lencip in ah suakta zo lo ngeungau kei. In tua in ah a nuntakna amau zong nuamsa lo. Tua om kei leh la hi thei lo. A tua om leh la a innkuan teng tawh hi khawm thei lo. A dan uh man lo, a mu man lo, a awsuah uh man nawn lo, a heh uh suak baih. Tua ahih cianga nuntakna man lopi khat tawh om. Tua bang ngeingei in, amaute bang ngeingei in, ei zong biakinn sung khawng i tun hang, ahih kei a leh Pasian min tawh panmun nei khawng i hih lianluan hang, i nuntakna sungah i suahtak het loh bang teng a om tam ci ka hi ve. I muhdahna pana suakta lo cih khawng zong van gikpi hi ei. Mi khat en thei ngiat lo. Tun Sia Ngaih Lian bang nong na it ua leh kong dinteh nuamsa ding e no. Ai a, hong na muhdah ngeungau leu cin kham ngeungau kei den a koi teng hiam khat maw. Tua ahih cianga suakta nuam, suakta leh deih ka hi ve. Halleluiah. Ahih kei leh na pasal mawhna khat, a kampau, a gamtat dan khat, a nuntakna sungah bang hiam khat maisak zo ngiat lo cih khawng e. I lawmte khat khawng pen maisak zo ngiat lo cih khawng e. Tua ciang i siate khawng pen telkhial pian gianggawng in ah bang hiam maw, a thugen khawng pen limci sa nawn lo cih khawng suahtak lohna in ah hong hen kha hiam. Tua ahih manin ah suahtakna cih tawh kisai in ah tuni in ah, Topa'n ah a suakta dinga hih hong gupkhiat, hong hotkhiatna tawh hamphatna hih i ngah khop ngiat ding pen tuni deih ngiat ding e. Amen. Halleluiah. Na nuntakna lui-a na gamtat khialhna, na pau khialhna, na sep khialh, na tat khialh khat in zong na lungsim hong kai awk keugau den, hong lencip den, suakta lo den. Mawhna khat in ah na lungsim hong len den, na nuntakna khat hong len den ahi lo. Jesu hanga a suaktate i hihna. Halleluiah. Jesu hanga a suakta pa ka hi hi ci sin ua le. Numeite in a suakta nu ka hi hi ci ding maw. Khat vei lai. Jesu hanga a suakta pa ka hi hi. Jesu in hong suahtaksak leh a suakta taktak ka hi hi. Amen. A suakta ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nung in ah, upmawh het lo in ah thu khat za vat in ah Facebook tung mu in, tua pen bang hiam cih leh, a siapate tawh zong kinai kha in om ing. Kei a ding ka pute hi in ah, hih Malaysia pan US a leng hi in, Pu Mang ka ci uh, Pu En Mang ka ci uh hi in ah, amah pen a thunuam mahmah, kamtei seuhseuh khat hi in, ka u nel uh i tua siamah nuam hih teng pana, subangah a mo thak ci mai leng kong pan hong ciah kik teh maw. In ah amah hia lamah Mothak worship makai nu, hih tengah i worship makai ngei nu mah tawh. In amah i a ni hi in ah, Sia Sangpite a ni zong hi kha dingin um in, motor accident in si ngeu mawk ahi ve. A cidam sinsen a vaikuan. Amah pen upa sem hi in ah, amau hia tengah pawlpi zong nei in ah, mathak bang a pan kei danin gen uh maw, pawlpi thak a nei kei dan un gen uh, a kilawpsuah mahmah laitak in ah, tua a mawtaw pen, amah pen tadih nei taka a pai hi lel e. Ahi hangah a langlam pana a pai pen in ah phum a ngaih ciangah phuzan mang in ah a mawtaw sungah amah si vat hi mawk ta hi. Zi tawh ta tawh in nuamtaka tunga kimu ding, pawlpi vai tampi hawm ding, sepnop bawlnop tampi om lai hi taleh, hopih nop tampi om taleh amah mawtaw sungah a si. A man bangah hong kisuahsak cianga, a liamna zong om mel lo ci ei. Liam zeizai kei cih zong om lo in, hih ci tu hi phian in si hi lel ngel kei in ah. Ka lungsim khatah vat aw ei ci hong dip kawn mahmah in ah, aw, a kisi thei. Cidam sinsen a kisi thei. A cit cianga si ding kithei lo a, a dang mahmah kingak zong hi lo, sih kingak ngeungau. Tun nong et dan uh zong, no zong sih ngak a hong en nai ve ua he. A bangmah pi en hi lo no zong. USA khawng tun ding na lawp uh zong sih nadinga USA a teel nai ve ua. USA a si nuam hi lo. Malaysia ut lo. Tua hi ciah i ngak lian penpen England sih ding na hi gige. A tapa bang Kim Sing pen music tum siam khe lo zen, keyboard khawng maw. In tua ciangah a lit khawng a bang khawng su thei kim mai na tapa bang. Tangval hi hithiat khat hi vok. Ko sangah hong kah in ah, amah pen nungak ten zong pakta mahmah. Zong thudik hithiat. Amah pen mi hoih khat hi a tapa zong maw. In ahi zong natna gilo khat a sungah om in ah, tua natna in amah nungkum lian mah hi ci mai zong aw. That si ci mai ni maw. In a tun a pa in haksatna hong tuak in, tua bangah hong om teh khasiat huai sa, la pammaih sa, la Pasian it uh sa in, ahi hang ka dah mahmah hang ka lungsim a nuam khat bang hiam cih leh Pasian nei taktak hi cih khat ka muhna khat om e. Koi pan mu ka hiam cih leh, a tapa a sih teh a nu hi taleh a sanggamte leh ei bang hi leng sibup leuleu liang dih ve, sanggampa tangval lai. Amau pen mi innkuan dangte bang lo, ki-it pha deuh e. Nupa pawlkhat pen ci mai leng, bang ci ding hi a, zong ki-en lo sa khawng a ta nei nei cih khawng om mai ve ua. Ki-en lo napi in ta khawng peuh nei zanzan. Kitawng kawmkawm napi in peuh hong ngai thei sam cih khawng om in a. Amau bel tua bang hi lo, kingai ngiat e, a nupa ua maw, kingai ngiat. Kingai ngiat, ki-it ngeungau ngiat, nuam a kisa ngiat uh mai. A pa, a nu le a tate pen lawmta bang ngiat ahi ve. Kei zong ka ut dan tua dan le ka tapa kiang gen zel ka ve, lawmta bang ding hiam ci thei in a, kikholhpih kai ve. Amau tua dan, tua bang hi lo, pa pawlkhat, nu pawlkhat maw, nupa pawlkhat tua bang hi lo. Kiho mel lo. A pasal tawh innsung khat a omkhawm napi in a kiho mel lo. A kam tawm hiam ci leng la leng lam le sa thei veve. A pasal zaw a kam tawm hiam ci leng ia lam khawng a, kua teng hiam khat mu leh kam tam saisai ten, a zi tawh kiho ngiat lo, a pasal tawh kiho ngiat lo ci om se hi. Tua zong a dah huaipi in a, tua cia le na dan na zia na tong pen a hoih ngiat lo zia le tong hi. I kiho kei le i ki-itna nuam taktak thei lo ahi maw guai. Kiho ngetngut mah leng nuam ahi aw. Na en leu cin, nungak tangval cih khawng a kiho ngetngutte hong kingai ding hi. Kiho ngei vet lo in, ki-en in, ki-en nuam vet lo cih khawng hong kingai vet lo ding mah. Kimuh phet a hih ci latlat cih khawng hong kisuai vet lo ding uh. Ahi a, a ki-et phet vua hong kihih ci hem et a, hong kihih ci mian vua le hong lem toto ding hi mawk in a. Ca nupa cih khawng zong kingai ngetngut. Amau pen Pasian neisa ka ve, kingai ngetngut. Amen. Ca a pa, Kim Sing a si in zong amau pua zo ngiat e. Kap ngetngut a, kugawp awnggawp cih bang om lo. Teci pang un a, a khitui a luan le zong a nuih mai kawmsa hua siak zo ve. Tun a pa hong si in a, dah mahmah sam ding a um ka ve, sanggampa si khin phet pa si teh. Ahi hang a pen pua siam e tua e ka muh teh maw, thupi sa ngaungau in. Pasian nei taktak sa ing, suakta taktak uh sa zen ing. Kei zong Pasian um kisa mahmah hi napi ingin ka nu hong sih teh bok in ah kap ngeungau in ka khitui pen vung kei mawk ahi. Thu khat gen leng ngai lua ka hih ciangin nehno kha zel in ka thugen tangtat pahpah in, amau pen gen in ah nui kawm in ah dah mahmah ding hi napi in tua bangah a om zawh pen Sia Thawng No in ah dah ni a Halleluiah ci-a maitai a kipak zawhna pen khamitna hi a cih pen amau in ah kilangsa. Khutbetna pia ni, Halleluiah. Dah het lo, om het lo ding ci leng, nak dah mahmah ding ci leng, suakta uh sa. Suahtakna ci sin ua le. A innsung uah kimuhdahna pan suakta uh ahi ve. Tua ciangin a innsung uah khat le khat ki-elna pan suakta uh ahi ve. A innsung uah kilawmtat theihna thuphate om ahi ve. Jesu hanga hamphatnate ngah phadeuh uh sa ka hi ve. Sihna bel ahih leh a kuakua a tung ding hi lo. Haksatnate a tung ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah amau innsungah hih gupkhiatna thu a ngahna un ah hampha in ah etteh huaisak ahih manin tuni in ah hih kammal tungtawnin ah zong eite zong a hamphate sung a kihel dingin ah hong zawn nuam ing. Hebru a lian 2na a neu 3na. Tua ahih manin a thupi mahmah hong zui vua leh. Numeite bekin hong zui ding cih bang om kei aw, pasalte no zong kam nei khempeuh in hong zui un aw. Topa Jesu in bel nei khempeuh in za ta hen a cih bangin ah kam nei khempeuh in hong zui vua leh. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi. Topa in i sim a kammal i tan tek a dingin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin a thupi mahmah, a thupi mahmah, a thupi mahmah i sak pen kibang kei kha inteh. Ahi zongin Pasian in thupi a sak pen bang hiam cih leh suahtak nading thu. Bang pan suahtak nang? Koi pan suahtak nang? Bang suahtak na? Tu laitak bang Kawlgam a ding leh Min Aung Hlaing khut sung pan suahtak na hi mai e. A kipawlpawl i om teh sa mang maw, kei bang a pawlpih lo pawl hi ing, a himhim in ah. Pawlpih vet o i ngei. Ahi zong Pasian in amah tulsa Kawlgam ah a koih hi lel in tua leuleu bel tang muhdah kei a, huat kei dingin zong ngaihsun lo leuleu. Pharaoh zong koih thei. Dena i siapa in a gen banga a zat nop peuhpeuh zang thei. Hih pawlpi a dinga Pasian in nang a minthan nanga hong zang thei. A buaisak khia mahmah dinga zong hong zang thei. Nang na om nak leh a nuam ngiat lo dia zong zang thei. Nang na om nak leh a nuam mahmah dinga zong hong zang thei. Tua hi cianga nang bang ut zaw? Min Aung Hlaing bang a nuam ngiat lo dinga zang ahi ve le. Amah hong om toh mana, kumpi hong lak toh mana ei teng tun siang gen leng Mali pan Kawlgam a kizuan mang khin hi ven, tua pinu i makaih sung maw. Mali ah nasem ding hamsa mahmah. Khasum 1800 tawh zonpi mah a tat hi tena zon mu zo nawn lo nasem. Lamkianga vak thialthial na a sem nuam mel lote zong nasep om ahi aw, na ut hia kici, khasum bangzah hia ci, 1800 tawm lua ci sim zazen. Ut nawn lo. Tua zah a zi kai hi ta, bang hang? I gam hoih mawk ahih cianga, i gamah khantohna om, na kisem thei ahih cianga, a kumpi na hoih ahih cianga kiciah mang lele. Tu na hoih lo ahih cianga doctor pipi, engineer pipi, ko bang ka naute khat ka innsung uah om pen GTI ahi ve, engineer ahi ve, amah sangkah thei nawn lo ahih ciang hong pai hi a. A naupa pen doctor hi na, MBBS hi na, a naupa zong Zangkong a tai hi na. Hi na, amau pilna neih hanga hi thei nawn lo hi ta. Bang hang hiam cih leh suakta lo hi lel hang e. Suakta taka i gam om lo. Tua ahih cianga na nuntakna pen suahtakna na neih kei leh hamsiatna vive tawh kidim ding. Tua ahih ciang Topa Jesu in bang ci hi, hih a thupi mahmah ci ngiat ahi. A thupi mahmah. Bang pan suahtakna? Pasian hehna pan suahtakna. Amen. Pasian pen mihingte tung a lungkim lo ahi ve. Ahi zong Jesu Khazih singlamteh a hong sih takteh, tua Jesu Khazih a um mite le Pasian pen bang piang hiam cih leh kilem kik hiau mawk ahi ve. Amen. Jesu pen Pasian tawh ei i kilem kik theih nadinga hong gawm kik awng tuai a thupi mahmah kilemna bawl hi ei. A luangkham a nang le Pasian hong kilemsak hi ei. A sisan buah a nang le Pasian kilemna ngah na a sem hi ei. Tua zah lianga na a sempa Jesu i nasepna hanga Pasian tawh tuni na kilem ta hiam a ci kai. Kilem leng nuam ei, nupa zong, nupa i hanga kilem kei leng lawmten an hong huan nawn lo, meh hong huan nawn kei hen lai leh pasalte dak giaugiau kei a om hi ven. Kilem le hang amau zong maitai in nuam hi ven. I inn sung zong nuam hi ven. Papi pawl, mataw, vakvak in a inn tun khawng ciah a zite na hong tawng hong tai ek thei a hi mate. Pawlkhat a vakvak, a vak hatte pawl. Tua hi cianga kilem kei leng bang nuam lo, i lupkhop zong nuam lo, i khawlkhop zong nuam lo. Tua hi cianga Pasian tawh na kilem ta hiam? Jesu hangin ah Pasian tawh na kilem ta hiam? Tua ahih manin Pasian tawh na kilem leh hampha ding. Pasian tawh na kilem kei leh dawimangpa tawh om lai hi ci thei o tunah. Dawimangpa tawh om lai na hiam, Pasian tawh om ta na hiam Jesu hangin? Amen. Jesu Khazih hangin Pasian tawh a kilem ahi ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pasian tawh kilem bek hi lo in ah bang hiam cih leh suahtakna cih sungah bang suahtakna hiam cih leh samsiatna pan suahtakna. Samsiatna pan suahtakna ci maw le. A lian mahmah hih gupkhiatna thu a ci, hotkhiatna thu, suahtakna thu, pawlkhatte a gupkhiatna thu na ci, pawlkhatte a hotkhiatna thu na ci, pawlkhatte a suahtakna thu na ci ahi ve. Tun en pen suahtakna thu cih tawh i gen hi na maw. Hih thu thum teng tawh Lai Siangtho letten na let le lai ve. Tua ciah suahtakna tawh gen ni. Tua suahtakna thu i cih bang hiam? Samsiatna pan suahtakna. Pasian in mihing bek hong na samsiat ngiat ahi ve. A gim ding, a tawl ding, a lungkham ding, a lungmang ding, a lungbuai ding, a siatna sungah nuam a sa dinga mihingte pen Eden huan sung pan Pasian in hong samsiat ahi. Tua mana bang ahi, mi poi cih khawng om hi. Pumcing lo cih khawng. En tuate pen samsiatna ngah deuh sa. Ei a cidam el a la a ngo pengpanga a dawng thiuhthiuhte hong samsiatna ngah hi le. Koi tengah kithei, si ding. Ahih kei leh na ding. Teek ding. Hi lo. Tua hi cianga zawnna samsiatna, zawnna cih zong samsiatna hi. Damlohna cih zong samsiatna hi. Lungkhamna, kilem lohna cih khawng zong samsiatna. Samsiatna nam tampite sungah, leitung samsiatnate sung pan a suaktasak dinga Jesu pen singlamteh tungah tua samsiatna ka zozo hi, Johan a lian 19 neu 30na, ka zozo hi a cih pen bang hiam cih leh samsiatna hi ei. Halleluiah. Khansihna samsiatna, zawn ngiatna samsiatna, kamsiat ngiatna samsiatna cih khawng pen singlamteh tung Jesu in a zawhsa hi ei. Halleluiah. Tuni kipan Jesu hanga, Jesu no takpi le a suakta hi ci ei tuate pan. Amen. Ko bawng sung bel a zawng ngiat, sum zongzong ta le a lawhcing thei ngiat lo. Ko bawng sung bel a kilem lo ngiat, a kitawngtawng nam. Ko bel a khansih deuh nam. Ko bel a pil a om ngiat lo nam. Ko bel sumbawl ulian cih a om ngiat lo nam. Dawimangpa hanga tuate pen dawimangpa nang a dinga a lomlom a hong khiat ding e. Ei bawng bel kilem ngiat lo. Ei bawng bel zima ngiat. Ei bawng bel pasal nih le thum nei ngiat. Ei bawng bel a piuci tam deuh, lu piuci tam deuh cih mah om hi ei. Ko bang, ko innkuan sungte zong a piuci om, a lu piuci khat ta, inn sungah khat ta, a khuaitan lah hi lo om suk diuhdiuh ve. Tuna ken ka innkuan teng gen ka ve. Jesu min tawh lu piuci, a piuci samsiatna nawkkhia mang ding hi hang ci ka ve. A gui khat a om in ko ui ah, Tedim a U Gin Hen a kici pen kum 60, 70 ti mai dia, tangval hi ui a vai ve. Ka upa ui mawk ai ve. Te ka bawng sung ua khat ta nih ta pen nungak kulpi, tangval kulpi om e. A kum uh hong khangkhang in a zi cih khawng na thupi sim nawn lo, a pasal cih hong thupi sim nawn lo in a lulu tawh tua pen samsiatna nam khat hi ka ci ahi ve. A alsi topa suak ding cih lai sam lo maw taw. A tua i cianga pen tuate khempeuh Jesu min tawh nawk khe ngiat ding. Halleluiah. Kamsiatna a kici khempeuh Jesu in singlamteh tungah a zawhsa hi ei. Halleluiah. Jesu in zo khin hi ci sin ua. Amen. Tua hi ciah i bawng sung pen tun Jesu hangin bang hi ding? Nupa kilemte hi ding. Amen. Jesu hangin innkuan kilemte hi ding. Halleluiah. Jesu hangin khansih gui nawn lo, khansau gui hi ta. Halleluiah. Jesu hanga a zawhsa, samsiatna tung a zawhna khempeuh kei a hi cia Jesu tawh na lak khop ding kisam hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na lak ngam takpi Jesu pen nang a ding na lak ngam takpi kisam hi ei tua. Tua ahih maninah Jesu Khazih hangin i ngah hih a thupi mahmah hotkhiatna suahtakna thu pen tuni inah a thupi ngaihsun dinginah Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitak Venezuela nasia takin a zin ling, 7.1 khat vei ling inah tua in honpi khat susia. Tua khit teh 7.4 hiam 5 hiam khat zin ling kik inah tua inah tampi susia kik inah tu laitak bang news a nunung penah mi tul kim si hi ci. Mi 10,000 bangzah hiam khat mang hi ci. Tuate bel tui chai ve, a si hi ding maw cih pen kithei lo. Inn bekbek, inn hoih lo hoih bekbek cimzan mang. Kawlgamah nung inah Mandalay kuam Sagaing to teng zin hong ling inah mi bekbek a si pen a gen uh cianginah a 10,000 a si dingin gen uh ahi ve. Pawlkhat inah 4,000, 5,000 in gen inah hi tham lo ding hi, a 10,000 in si ding hi ci uh. A kithei lo a, a innkuankuan a zanpi a kuaman a zonzawh nawn lo a nuai ah tuni donga a sicip om ahi. A innkuan khat hi lo, a innkuankuan a. Innkuan khat bang amau hau mahmah ei cianga a pa uh off day, bangci ding hia, a zum office off day holiday pen hotel nuam penpen a Mandalay a va tawlngaina a tate tawh a zi tawh a innkuan uh a om pen. Tua zana zin lingin amau tua hotel pi tawh amau a si. A sanggamte na gen cianga a innkuan uh a holiday la a pai uh hi ve. A te tua si. Sihna pal mahmah, thusia tam mahmah, zin ling ziahziah hi mai. Japan gamah tsunami tung ding hi, lauhuai hi kici. Sen gamah nasia takin a khim zing liangin a guahzui inah a khuapi sungte uh, a mawtawte uh pen tuipan lam banginah, nahteh thel lam banginah lam laizang a lam zihziah. Europe gamah tu laitakin a om ngei nai lo nisatna khuahun in banin a tu laitak Europe gam salo mahmah hi zen. Sen gamah guahzu kithuak zo lo, min cim kei, kisia kei hi zen. Leitung hi ahi hi pen. Venezuela i cihte tu laitaka tawng America i cih lam hi na. Tua lamah nasia taka zin ling hi zen. I Kawlgamah gal nasia taka piang, Russia gal nasia taka piang, Israel gam a si a le bai ah gal nasia taka piang. Leitungah hih ci banga thusia bekbek dim kei. Bang hi na ci uh? Na phawk thei uh hia? Topa hong nai ta hi. Ka hun hong nai ciangin zin hong ling ding. Gam tampi ah nek ding kinei nawn lo. Kawlgamah ko bang ka sungte Pasian thupha tawh le lo eka bangzah hiam khat a nei uh hi na. A khuasung ua zong tam a nei pawl. Le lo tawh a kivak le an a ne hithiat zo den uh. Sathau a ngawl lo, buh a ngawl lo hi na. Ahi hanga tun a le lo kikho lo hi. Gal piang hi mawk ve tua. Khampat pheite. Ahi a lamte kitom zel, hih lamte kitom zel. Mipite suktai to ta. Kiteng thei lo hi. Lo kikho thei ngiat lo. Gankhawi teng khempeuh ahi a lamte in a muh le sem, khat lamte a muh le sem hi lo. Bang cih mawk. Hih bang tawh hong pai hen lai hi leh, koi teng pan buhtang hong piang ni, Kawlgam pian a sihtawng Asia i sabaci an pianna an sal a kici ve tun lo kikho nawn lo. Mun tampi ah lo kikho nawn lo. Gal kitaimang. Ka upa pate uh khua Min Thian Kim bang pen nasia taka kumpite in kap ahih cianga a inn a lo teng uh haltumsak in, a pate inn zong kihaltum. Ei a bek Khamtung bek kihal hi lo. Pidawta kuam bek a kihal hi lo. Kawlte lak zong halpi mah hal uh hi mah. Tuate tawh lungsim khat nei khawm a, a ding ton lai minamte aw, Pasian ka nei i cih ngam le nak zomhuai in teh. Thupha om vet lo. Leitung hih zahta sia ta a dinpi om lai ve. Om mah kei de maw, bang hangin hun nunung ci sin lua le. Hun nunung hi e. Minam khat le nam khat hong kisia ding. A dang gen nawn kei ni. Zomite sung bek gen ziau ni. Bangza kisia hi a. Thautawi nam bangza om, ka theih dana nam 10 dektak om ci ei, Zomite sungah thautawi. A kilem mel om lo hi lai. A kikap lum lo, a kithatthat tawh hi lai. Bang hanga hih zah nam khat le nam khat kisia hi. Pau awkaih nangawn a kibang hi lel viang aw. Hi ven a ci leh bang ahi a ci leh, bang he a ci leh, bang a hei ci tawh, a ye a ci tawh bek hi lel viang. Bangmah kilamdang kei viang aw. Thei lel viang, a yang kisem hang hi mawk hi lel. Kisem hang hi mai. Hun nunung ciangin nam khat le nam khat hong kisia ding hi a cih tua hi ta ve le, Lai Siangtho tangtung ahi ve. I gam i lei a tangtung ahi ve. Nasia taka tangtung. Gal bekbek, sa bekbek, nidanga video sung khawnga bom kikhia cih khawng, thau kikap cih khawng i mu ciang i dip ko kei. Tun i kiang khawnga phung. Pa Khente inn tu zingsak bom in khai ci ziau lel in. Bang a ci uh a, kua teng, bang teng liang, bang ci zenzen lel in a, lunghimawh nawn lo in a. I inn kiang, i inn sungah a tung hi ta, tua video sunga teng. Pasian kammal a tung ahi aw. Pasian kammal tung ahi. Mun tampi ah an nek ding nei lo a mite a cimawh ahi. Hih Malaysia pen a sih tawng Asia, hih Asia gam sungah nek ding a hau gam, a ci thei gam, kumpi hoih gam ahi ve. Ei tua tengah om kha hi ve. Tuna ia tengah teci pang hoih lo khat hanga nasia takah gam mite heh tu laitak. Tua hi ciangah amau mat a ciang man ding. A deuh ah ei bel hi lo, ei zong gina tuan lo. Zomite zong gina tuan lo, ei Chin a kicite zong gina tuan lo. I lawmte ia Kala namte bang pen, Kawlgam pan lamate pen, a teci panna, naupang khat teci panna hanga a lungkim ngiat lo, online tungah dim kei. Tun gam mite in sandah ciah lungkim lo. A thu a kan uh cianga pen heh lua uh hi ta hi pen. A munmun a mat a cia man a, na en leu cin, news na en leu cin a munmun a. Zan bang kei ka mawtaw sawpsak. Nipi sani ni a tun leh ka sawp zel hi na, sawpsak a ka pai leh. Kawlgam mite vive a sem ahih cianga, siapa hehpihna tawh ka sai khang nuam ing ina, na mawtaw tua i sawp tan tawh koih lian inla, na paikhia inla, sai khak nuam ung ci. A bang ci na ci, patau kei cia. Palikten ia ta mi hong sit teitei ta hi, ko sai hong tung dik hi ta hi ci mawk ina. Mawtaw sawp zong man nai lo ang tai khe sak ai. Man ziahziah uh hi ta. Koi mah nong muan nang om nawn lo. Bang hang ahi, Lai Siangtho tangtung ahi. Lai Siangtho tangtung. Pasian thu pen, gupkhiatna thu pen a thupi a kingaihsun nawn. Tapidawten zong, Pasian thu genten zong gupkhiatna thu, i pianthak ding thu lim gen nawn lo. A gen uh bang hi, hau ding hi zaw lai. A min thangthang tengin hauh ding bek bang gen lai. Hauh ding kei bang bel, hauh ding bel ut ing e. A yang, puan silh ding nei lo a, but khedap ka neih loh lai leh tua ka neih zong a kilamdanna bangmah om kei. Tuna bel a teci ding Pasian um i teh, Pasian hong pia thei cih kha a teci kilang hi bek ina. A yang ina, Jesu i neih sang a thupi zaw bangmah om kei. Pasian deih bangah i nuntak ding hun nunung sungah a tungtung hi ta. En le uh cin nungak tangvalte, ko tangval lai ciang sia nungak lawm kingai cih khawng ahi na le hong kiteng ahi ve a tamzaw. Tua a kiteng lo ni zo kingai lel lo ve. Tua tegel kingai e cih nak le kiteng hi den. A kikhen a le nuai lamdang si kici ngaungau kei, lamdang kisa lo le thu lamdang ki kha. A tu lam ciang tua hi nawn lo. Tua tegel kingai e, ia tawh kingai kik tai, ia teng tawh kingai e, kingai e, kingai, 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 kikhen e, kingai e, kingai. A tawpna ciangah a banbanah a lehcia bangah hih ci kingai mang uh hi vua a lamdandan. Numei le numei khawng a kingaina hi gige. Zomite sungah a kiteng om ta hi ve numei le numei. Pasal le pasal bel pawten za nai kei ing ina, na zak vua le hong gen vua thei nuam lai. Omsim, i omsim mel zong thei khang maw. A yang numei bel tam ta hi. Numei bel tampi om ta. Kawlgam bangah tam lua hi mai ta maw taw. I menta mite bang, a sudawte bang, tapidaw pipi khawng a numei le numei a kiteng ta uh hi. Kikham zo nawn lo. Hun nunung e. A lian mahmah gupkhiatna thu hun lapin i innkuan a dingin i thupi ngaihsut kei leh, tuni in ah Jesu sun khat zan khat hong pai leh kigingsa in i om tam? Hih gupkhiatna thu i tate in a ngah nai tam? I zi a piangthak mah tam? I pasal a piangthak takpi mah tam ci kai ve. Kei ka piangthak takpi mah hiam, nang na piangthak takpi mah hiam ci kai ve ken. Pasian kammal tangtun a cia tangtun. Nupa cih khawng kikhen ding haksa i sak lo na. Kamsiatna tawh na kikhen khak uh a leh no sese hong gen nuam hi keng e. Ahi hang a thu pai dan. Ronaldo bang ta li le nga nei. Zi nei nai lo mah. Zi nei lo. A kitenpih zi om nai lo. Hi lai, a ut le a dang khat tel thei lai, hi lai. Minthang semsem, nupa hihna cih khawng dau semsem. Hau semsem. Zomite bang tawmkhat i senpi nak le i hauh pen sum bek hi lo, zi hau hi ngiat. Ka theih tampi om ahi. Sum bawl dia, Mandalay a khat nei, Zangkong a khat nei, India Aizawl a khat nei, Calcutta a khat nei, nei dem. Khatvei Bangalore a ka sangkah lai-a numei khat i mite hoih beubau zazen in Pasian nasemte hong it ahih ciangah, ka lawmpa khat in, siapa khat in an khing hong simpih thei lo. Hihte bang sem uh ahi a ka ci. A pasal pen Pasian nasem hi ci. Mangkangte hi. Hi maw. Tua le khatvei cianga kikhopna hun uk dinga kihong sam uh ahih cianga Mangpau ah hun uk ding ahih cianga nang uk in ci. Tua a lawmpa hong tung ci. Kei zong mu nuam ka hih ciang va pai. Kikhut let kei kei uh leh a lawmpa pen in missionary hi in ah, a paipaina khua zi nei. India nei. Sen gam ah nei. Europe gam ah nei. US ah nei. Mission a sepsepna zi khat ta nei. Bang mission ahi a? Zi mission maw le. Leitung hun sia ta hi. Zatsan in Kawlgam hong pai lai-in gam hamsa lua ahih manin ah, Kawlte haksa lua ahih manin a zi khuai ci a, si liang ahi ve a zi. A zi zong Pasian na sem ngiat, aman zong sem ngiat. Kamsiatna tawh a zi khat khit khat si, a lak masaksak si ngekngek zen, thum vei tak hiam a si zen ahi ve. A hehpih huai dan. Tua bangte bel ahih leh a hamsia hi in ah zong, a dahhuai hi in ah zong a neih mah ding. Ahi hang tua pen tua hi lo. Paipaina nei cih tang hial mawk pen a dan hi nawn lo. Leitung hun a sia ahi ve le. Tun USA bang piang hiam cih leh, state tampi ah kumpi thukhun, numei le numei kiten khuan om, pasal le pasal kiten khuan om. Na kitensak kei leh taya hong kisuai ding, thong kikhia ding. Pasian na na sem lai dia, Sia John? Na kitengsak dia? Hong pei o. Khup din vo no nga nute gel cih bang om thei lo. Numei cih khuan zong om lo. Tun America, New York lam bang pen father cih khuan om lo, mother cih khuan om lo. Bang hiam cih leh numei le numei kitengten sandah pian father, mother ci thei lo. Hi mawk ahi ve. Father, mother cih khuan om nawn lo, bang cih mawk ding. Ganhing lah hi liang lo. Leitung pen a lum a let Pasian kammal tangtung ahi ve lo. Ka lawmpa nangno kei hong huh den. Khasial khasial a hong huh den, Pasian in zong hong it ding mi mah hong koihsak in ah, hong gensiasia om banga hong huh zong om sam e. Nong gensiat uh a leh ka lungdam mahmah hi maw. Kong theih khak loh hang lungdam ka hi ci hong na ciaptehsak un aw. Nong na phat uh a leh bel Pasian in a kamsiam a thuphate hong pia ding hi in ah, tua bel a Lai Siangtho ah a omsa hi. Nong gensiat uh a leh zong a omsa hi. Na ngah ding pen na teel hiuhiau ding a, hong en hiuhiau a na ut ut na gen ding hi tai. Ka lawmpa bang pen piangthak, Pasian it ahih cianga, ko no pawlpi bang a ci hiam aw ci kai ve. Ko pawlpi bel numei le numei, pasal le pasal kiten khuan bel kipia nai kei. Ahi zong ka siapa un bel tuate khawng bel tha pia mahmah ci mawk ahi ve. Ahi zong hong phal taktak le bel ngaihsut khat om ding hi ci-in ah, dinmun khat lak kul in teh ci-in ah Pasian it ngiat ahi ve maw. Tun Europe gam bang tua hi nawn lo hi. Kumpi in a cih nak leh a man hi ta. I Lai Siangtho tangtung ahi guai. I Lai Siangtho tangtung ahi. Tuni in ah Pasian kammal tangtung ahi. Na inn sungah gupna kingah ta hiam? Hell pan na suakta takpi mah ding hiam? Jesu tatkhiat mite vantung i tung takpi mah ding hiam? Tuni in vantung luah dingin ah na kha a muang mah hiam? Hih thu pen Jesu mahmah in hong gen a, tua khit ciangin kua ci ahi, tua thu a za nungzuipite in hong gen a, tua khit ciangin ah ken zong za, en zong za, Sia John ten zong za, ta hong gen kai ta ve. Amen. Ahi zong Jesu in a gen lai-in ah kua tengin um hiam cih leh nungzuipi pawlkhat le neu kha bekin um. Tuni dongah Israel ten um vet lo. Pasian thuman ki-um lo ahi. Tuni-a i thangahte na en leu cin, i ut bang i gamta zongin ah, i nuam bang i gamta zongin gupna tan nawn lo ding cih sermon pen hun nunungah ken ka gen theih. Dawimangpa khemna sermon hi ka ci e maw. Khemna hi. Ut banga gamta ding cih kammal pen khemna hi. Thanemna nei ni teh tua pen ut bang hi lo ahi aw. Ka ut le numei teng ka buan zongin, ka ut le ka ut mah ka tangkian ka vak zongin, gupna ngahsa ing, no tawh bang kisai cih pen a ngah het lo cihna hi zaw hi. Ahi a, kuama theih loh kala numei khat ngai sim kha e. Aman zong Topa, ken nang ngai zaw ing, kei hih ut keng ci ngaungau napin thu ngen khin leh hi thei lo. Tua pen om e, tua pen ut bang hi lo ve. A sim e. Suakta zo ngiat lo ve. Amah tua mun pan dawimangpa thanemsak nuam e. Ahi hang aman Jesu um e. Ahi hang a tua tawh man kha zel, lum kha zel, bawl kha zel, sem kha zel, gamta kha zel cih sim pen om thei e. Ahi hang ut bang hi lo ahi ve tua pen. Ut bang cih cianga bang ahi? Awlmawh nei nawn lo. Tutphah khawng phaksa sui ziau inn sungah ut banga om cih pen lau nei lo. Tun Mangkangte khawng sandah a piah ve vua le a lau uh hia, ut bang a cih tua hi ve le puan a silh loh piuh. Puan a silh loh a tangkian numeite bang a pai kiukiu ve vua le ei a ente bangin en ngam lo zaw zazen. Amau bang zum vet lo lai. Interview khawng bawl lai. Ut bang a cih tua hi ve le. Tua ciah gupkhiatna thu i cih pen khengval gen lo liang, hehpihna khengval gen lo liangah i hih khak pen kei bang lauhuai sa. Kei bang ka tate a ut banga gamta ding phal ka siang gen. Kei deih banga gamta ding deih kai ve. Pa hi ve. Pasian in zong maw, Jesu hanga nuntakna tawh sisan tawh leite buang ut bang peuh hong phal lo hi ei. Thanemna na neih bel ngen o, Topa kiang hong suaktasak ding hi ei. Mi kim in thanemna simtham nei hi ei. Mi kim khat neu khat tek a hun hunah hong lut sawm zel e. Pawlkhatte a pen leitung ci le sa hauh nop luatna, pawlkhatte pen numei pasal huhna lanna, pawlkhatte pen zu duhna tep le muam. Tun hihte bang zu phoihte ahi cianga tep le muam, zu lam ahi cianga tep le muam lamte bang e cia neu e pian ding e. A khaini taktak lak sakhan kituan thei lo ven. Ai a, khaini muamte zong sakhan tuan ding ahi ve taktak a, khaini tan masiah uh maw. Takpi a sahdah muam, kunpawng muam cih khawng zong sakhan tuan ding ahi ve. Amau pen zu hi na cian deuh ahi cianga tua i sakhan tuan hi a taktak a kibang unau khat. Sia Than Se ci ta ve le. Veh khat, phung khat, gui khat, bawng khat uh hi a ci ve. A vek uh a nam a kibang. A kua a hoih zaw deuh om lo. Kalaten Nigalute vom a cih tawh kibang lele. A vom tuaktuak hi lele. Khamtungah kuapa lo cin, lo hun dana maw. Zawngte pai in a vaimim teng balbal ahi cia, zawng le zawng kisim maw si vai e ci dana. Amah la zawng a, gampalakate la zawng, amah bel sum nei lo zawng, gampalakate a tawkheng zawng tua hi la. Amah bel zu ne zawng, ei pawlpi khaini muam zawng khawng hi khak ding. TikTok kimawlmawl khawng i hih leltak khak ding. Suakta o, halleluiah. A hun lamin Jesu ah kei suakta nuam ing ci o. Jesu hangin a suakta ngiat ding. A nopna a khansang ngiat ding, halleluiah. Suakta leng nuam hi ei guai. Suahtakna gam cih khawng nuam hi ei. Tua suahtakna i cih bel Topa tawh nuntak khopna suahtakna hi ei. Amen. Halleluiah. Ha, kei bang sianu tun ciak a, sianu tawh ka kiten ciak khawng a, Sianu tawh vak, kuamah kisam lo ve ko a ding. Kiteng khin hi mawk i cia vak, sai thupi khawng a tu khawng in a ka nih vak, na khawng i vak se. Suakta lua e. Ai, i kiang khawng ah melthei li le nga nupi khawng tu demdam hen la hi leh hi ci bawl ciang a, ong na nuihsan deuh mi teng kiang ong na gengen deuh cia kisuakta lo de. Ka nih uh a om khawm hialhial suakta lua hi mai, nuam lua hi mai. Tua hi ciang a Pasian tawh note gel, Kha Siangtho tawh note gel hun tampi zang vo suakta takin. Amen. Amen. Leitung in maw a suakta lo ding a hong bawl ding. Khaini muam kong khawng a thu ngen a a kap thei na hi ua le no hampha uh teh. Ka cih takpi e. Hi lo maw, tuibuk khawng muam pipi a ron. Topa Pasian maw. Tuni hiang valh kawmkawm hi lai. Nang hampha uh teh. Kei bang tuibuk khawng kisuan huai sa e, thungetpih ding a, khaini khawng maw. Tua hi ciang a tuate khawng om kei le siangtho ve, ko bang khaini tep le muam zang lo hi ciang a, i suahtakna khat hi ei guai. Amen. A dang ci kei ve vua, khaini a kilawh phet a ei suakta hi cia kisuan nam lo tun. A suakta lo tengin kisuang giugiau ding e. Kisuang giugiau e. Kuaman bangmah ci ta kei le ei na kisuang giugiau e. Tua ahih manin i hun teng sia ta, hun nunung tung ta, leitung hun bei kuan kei kha inteh, Jesu hong pai kik nai kha inteh, a nai kei zong leitung hun sia lua. Itna kiam ta, upnate kisia ta. A hun lapin Pasian thuman ah kalthak suan ni. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa, nang hangin kei a suakta hi. Kei hih thuman ah hong dingtangsak in ci tangtang. Topa Jesu a gen pen Israel ten um zo lo ahih manin tuni dongin Jesu Pasian in sim lo hi. Kamsang bekin sim uh hi. Israel gamah Muslim 14% om a, Tapidaw 1% val bek om hi. Nih cing zo lo hi. Hih in bang gen hiam cih leh Pasian thu kisang lo cihna hi. Tapidawte 100%, Tapidawte cing, Zomite 100% Khristian i kici hi. Jesu nei taktak bangzah i pha lai tam? AG a kici a bia taktakte sungah a bia takpi bangzah i om lai tam? Tuiphum a kicite sungah Jesu tawh a kiphum takpi bangzah i om lai tam? Sabbath a kicite lai-ah Jesu tawh a Sabbath takpi bangzah i om lai tam? A tungtham vive i khak ding lauhuai sa ngei. RC i cihte Jesu tawh a sikhawm takpi bangzah i om lai tam? UPC i cihte, EBC i cihte Pasian tawh ahi sensen bangzah i om lai tam? Tapidaw hihte vantung tung ding cihna Lai Siangtho na muh uh a le hong gen uh. Khat zong kei. Jesu nei taktakte, Jesu um taktakte. Amen. Tuni-in tua upna na sungah a tun ding bek thupi sa. Ka pianthakna i ka metna a lianpen khat gen in hong kici leh Jesu tawh ka lungkimna. Jesu tawh ka lungkimna. Bangmah ka neih loh lai-in, khedap bulh ding takpi nei lo pastor, puan takpi gawlan gep lua kisa, a gep pen bangzah ta brush tawh i taih zonga khala san velval tawh dinga nipi ni zingsanga Pasian hoihna ka pulak lai-in zong ka lungnopna tua tawh kip. Tua sangin cik zaw lai-in teh i leitung hun sia semsem tunga nuamsa mahmah lo. Nate hang hi lo, Jesu hang. Halleluiah. Suaktate taktak ahi ni Pasian thupha hong pia ta hen. Tep le muam zong satna sung a kian om le Jesu hangin suakta ngiat ta un. Nupa kal kitelkhial ngen ngut, kimaisak zo lo ngiat ngut a, a kimudah a sim kiukiau i om khak a le guai. Ankuang um khawmin khatvei sik keu tawh mehte a kibak phat in a suakta ngiat in Pasian thupha hong pia ta hen. Pawlpi sungah khat le khat i kampauna hanga a kihosim giugiau. Khat pen ia lam a tu le khat hi lam a tu tangtang. Khat a kikhop le khat a kikhop thadah ci khawng i om a le tuni suakta ngiat in Pasian thupha hong pia ta hen. Siate telsiam pah lo a hosim giugiau a, a kampauna khawng na sa sim giugiau le Jesu hangin tu nangmah Topa nong suaktasak ta hen. Ka khan a tom khat tam tua ka natna pen ka sihpih dei tam cikte ka si ka tam a cin man si ngiat lo ding na khan a sa hong ngiat ding a suakta ding Pasian thupha hong pia ta hen. Zawng ngiat, daupai thei ngiat lo, zuen maban kihong thei ngiat lo, min zuen ngah ken ngah thei lo cia a thumthum a tauta a luilui na om vua leh tuni-in a suakta ngiat ding, tua ngaihsutna pan suakta, a sau vei lo a, a hampha ngiat ding, Jesu tawh a hampha ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen.